ḥeqq Ṛebbi, amer ad yi-d-teḥkuḍ cwiṭ ɣef lḥayat-ik a Muḥemmed, amek i tella lḥayat-ik, wala ar ɣas. Akka. Lḥayat-iw dima d afellaḥ. D ana twaliḍ. Ur nesɛi taxxamt, ur nebni, ur izewwiǧ, walu. Tessenkareḍ ṣṣbeḥ, tettruḥuḍ ar udrar d uxlaṣ, tettuɣaleḍ tameddit deg yiḍ. Ad d-kkareɣ ṣṣbeḥ arma yeɣli-d yiḍ. Kečč deg udrar? Di berra. Di berra. D acu i tettmenniḍ a Muḥemmed a gma? D acu i tettmenniḍ? Nettmenni cwiṭ n lehna, ddunit ilhan. Lehna tella a Dda Muḥ. Ih. Akk ddunit ilhan. I ddunit ilhan, d acu i lmeɛna? Taxxamt, tamɣart. Ih. Après son âge, après son âge, agi, aniwer. Ilaq. Taweḍ inebgi-s, neɣ taweḍ. Ad d-yas yiwen, par exemple, berra, tessneḍ, yessen-ik, sani ad iruḥ. Tesɛam lmal, yax? Illa. Illa cwiya n lmal, lḥeqq winna tella berk. Acḥal i tesɛam lmal? Ha? Acḥal? Armi waḥed 10 waxfiwen. Allah ibarek. Ṛebbi ibarek. Ncallah, Muḥemmed, ad ken-id-irzeq Ṛebbi s uxxam lɛali. Ncallah. S tmeṭṭut lɛali. Ncallah. Ad ken-irefden akkit. Ncallah. Aql-i ttwaliɣ-ken-id d arraw n tfamilt. Ncallah. Ncallah, ad tafem akka gina tameṭṭut lɛali ad ken-irfed. Ncallah. I lmakla, amek, d acu i tettessem, d acu i... Lmakla. Wellah, wellah, ar d lbal ad d-nsaɣ aɣrum si tḥanut. I useggu, amek i txeddmem i useggu? Asewwi saɛat, saɛat d repas froid, saɛat tagi ma yella ur tehlik ara, s iɣima tessewway cwiṭ. Iga ad d-nesnawal xersum cwiṭ n weɣrum, tura ula d aɣrum ur nezmir ara ad t-niwel. Wellah ar d lbal ad d-nsaɣ aɣrum. Ad yili Ṛebbi yid-wen. Ajmaɛin. Ad yili Ṛebbi yid-wen, ncallah.